Ne mexɔ Yesu dzi se, ne mesubɔ ya maka, nukunuwo akplɔm ɖo. Le agbe kekeawo me, aʋlimawo Aƒetɔ, míeƒo ƒu le wò ŋkume. Menye le nu bubu aɖeke ta o. Elabena míenyae be Ewòe nye agbe. Wò sie agbe le. Wòe nye nyateƒe. Wòe nye kekeli. Míeva be míasubɔ. Eye mímate ŋu asubɔ wòade eteƒe ne mímenya o. Ele be míanya wò, míanya wò lɔlɔ̃, míanya nu si nèdina hafi míawɔe. Ame subɔsubɔ gɔme nye awɔ nu si amea dzina. Yehowa, esi míeva alea, mímatrɔ dzo ne mímenya wò ɖe edzi o. Eya ta nye biabia na wòe nye bena nàɖe ɖokuiwò afia nɔvinyenyɔnu ɖe sia ɖe, nɔvinyeŋutsu ɖe sia ɖe le mɔ tɔxɛ aɖe nu, ale si mímenya o tsã bena etsɔ xoxo ɖe, ne míaƒe subɔsubɔ nadze ŋuwò wu ale yi míele ewɔm egbea. Wò nya na míenyae bena game gbɔna, eyae nye fifi, bena ame siwo subɔa Yehowa vavã la, woasubɔe le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Esiae míedi be míawɔ. Eya ta wò gbɔgbɔ ɖeka koe ate ŋu afia mí hã. Va eye nàva fia mí. Míeda akpe na wò. Gbɔgbɔ kɔe. Ʋu míaƒe gɔmesese bena nu si le nya me, nya si Fofo la dzra ɖi na mí egbea, míate ŋu axɔe eye míatsɔe ade dɔwɔwɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mina míanɔ anyi. Míaƒe Togo anyigba, Togo anyigba yi dzi Mawu da mí ɖoa ɖewo nyo ŋutɔ alo? Mekawo míaƒe Togo anyigba nyo ŋutɔ? Ɛɛ, Frère James ɖeka koe nya. Ɛhɛn, ɔhɛn, amewo dze nyanya ɖeka ɖeka. Gake ŋgɔtɔwo ya womenya o. Ŋgɔtɔwo menya o. Togo anyigba menyo o. Hã? Amerika ƒe anyigba koe nyo. Hã? Togo ƒe anyigba kple Amerika ƒe anyigba ka nyo wu? Togo ƒe anyigba kple Kina anyigba ɖe kae nyo wu? Um, Swiss ƒe anyigba kple Togo ƒe anyigba ɖe kae nyo wu? Amen. Aglãmatonyigba kpakple Lomenyigba kae nyo wu? Fika ƒe anyigba ya? Mímekpɔe dzesi o. Togoville. Ɛhɛn. Ɛhɛn. Le fika woyɔna du, leke woyɔna du ma me? Togovi be fika lɔ ge ya? Etɔa gbaga ɖe ya, gbaga ɖe akpa ka mi le? Ao. Eye koe me. Fia ya ɖe. Fia ɖe. Hã? Fia kple fia ɖe ka nyo o. Hmm? Fia kple fia eka nyo o. Hã? Time, time akpe nɔ. Ta anyigba, Togo ƒe anyigba dzi nyo fine. Edzɔ dzi nam be wodzim ɖe Togo gakea fiyitɔ nye ame nyuie nye ya. Hallelujah. Ye dumevinyenyea ebia tso ame si be woawɔ dɔ na dua ƒe ŋgɔyiyi. Ne ame ɖe gblɔ be, O, emɔ li zã, zikpuiwo li zã koe mi va ta ɖe mia nɔnɔewo ŋuti nenea? Hm? Efo Ray kple fo eh, Ghislain. Nu ka ta mi ta ɖe mia nɔnɔewo ŋuti? O, nye be nadzo le fi ma ɖe. Ah, ah, oho. Mi menya le woanɔ anyi gbeɖegbeɖe o. D'accord. Ne ebe nye Togo vi ɖe, nu kae eɖo la aɖe fia amewo? Togovinyenye wɔ ƒe viɖe koe nye be woawɔ dzidzigbalẽ na wò, woawɔ dumevinyenyegbalẽ na wò, mɔzɔgbalẽ na wò, woata mɔ wò anɔ dzi zɔm anɔ yiyim. Ame be menye Togovi, menye Togovi koe vɔa. Hã? Togovinyenye aɖe nu ka wògaɖe fia, nu ka wòbia tso gbɔwò? Hm? Ele be nàkpɔ gbɔ be edua me kɔ alo? Ame ɖe gblɔ be nye Togovi le glo wɔm ɖe Togovinyenye dzi ye woƒle azi le mɔ dzi. Woble ɖe rɔba, rɔba me wole blam ɖo fia alo? Woble ɖe rɔba me nɛ. Wole ɖum le trɔ kli kɔkɔ ɖe emɔ dzi yiyim. Kakaka kɔe ɖe mɔ dzi vɔ ko va tsɔ rɔba kɔ da gbe ɖe mɔ dzi. Enye Togo yi vavã. Hã? Miɖo nya ŋuti na la. Togo yi vavã wosugbɔ le Togo egbea. Wosugbɔa? Togo yi vavã wosugbɔa? Akpɔ ame anɔ lɔri gã me, ʋu gã me. Ano tsi kekekea kɔa? Ano tsi le pure water me, pure water le agbalẽ rɔba me kɔ atsɔ rɔba wɔ nu kɔ. Aƒu gbe ɖe mɔ dzi. Amea nɔ ʋu kum kɔ aɖiɖi yeƒe afifi kɔa? Fia! Danye ekpɔ nɛ. Mekpɔ nɛa? Ame ma gblɔ ye nye amegã le du ya me. Amegã ya. Egbea ne vie gbɔgbɔ dzi be aƒo nu tso na mía eye nye Kristotɔ ƒe dumevinyenye ƒe dɔwɔwɔ. Ne woƒe dumevinyenye ɖeɖefia, dumevinyenye dɔwɔwɔ ɖe, gbã wole nu ƒom tso edu ŋuti. Ame de du ɖe, ne wova nye de dukɔa, ekema wole nu ƒom tso amea etɔa ƒe aƒe ŋuti. Etɔwò ƒe aƒe ye nèyɔna be yede alo etɔwò ƒe aƒe. Fifia ame ka nye tɔwò egbea? Ame ka nye tɔwò? Tɔwò ŋkɔ ɖe? Etɔwò ŋkɔ nye Yesu. Dada, etɔwò ŋkɔ ɖe? Yɔ, trɔ ɖo ŋku ŋkɔ dzi na. Ɛ? Ɛ? Bernadette, etɔwò ŋkɔ ɖe? Mawu. Wò hã ɖo ŋku ŋkɔ dzi na. Ama, ama, memle ɖa tɔ alo? Ok, ŋkɔ, etɔwò ŋkɔ ɖe? Hã? Eka ɖe dzia? Eka ɖe dzi be Mawue nye. Hein? Da. Abi. Dabi. Etɔ ŋkɔ ɖe. Hein? James. Ikpɔ. Etɔ ŋkɔ nye James. Enya James. Enya Mawu yɔ. Tɔ ŋkɔ ɖe. Hein? Hein? Aha, ok. Wò ya ɖe? Ɛhɛn. Hein? Me Elias o. Woame eve ekae nye tɔwò le wo me? Hein? Hein? Kɔku. Hein? Ekae? Tsɔ ɖeka le wo me. Ne wobe ɖeka ko nàtsɔ le wo me, ekae nàtsɔ? Hein? Elias le fi ya lo. Ne Elias tɔ ɖe wo me va yi kpɔ mɔ ɖo tso suku fe wa na wa. Ok. Ne mi gbɔgblɔm be mía dea, ne nu ƒom tso mía devinyenyea, mi nu ƒom tso lɔlɔ̃, lelé ɖe ŋu kple ɖetsɔleme vevietɔ na fi ye wodzi mí le, na ame ye dzi mí. Mate ŋu gblɔ be yelɔ̃ yewo de nenye be melɔ̃ etɔwò kple nɔwò yewoe dzi o. Ok? Hm? Abe Kristotɔwoa, Mawu míenye. Meɖe ƒe me kɔa? Abe Kristotɔwoa, eɖanye Elias dzi o, eɖanye James dzi o le ŋutilã nu o, eɖanye Laurent dzi o le ŋutilã nu o, eɖanye Dominique dzi o le ŋutilã nu o, ne enye Kristotɔ ko la, Mawu eyae nye mía Tɔ. Meɖe kuku eme kɔa? Hm? Etae wòle vevie be abe ŋutsua, nàna eviwòwo nenya ale yi gbegbe nèlɔ̃ wo. Hm? Ŋutsuwo le nya gɔme sem na ma? Ŋutsuwo sugbɔ egbea o. Ŋutsuwo mi le nya sem na ma? Ŋutsuwo mi se nya? Ɖoa nenye be evi yiwo ŋutsuwo dzi, womekpɔ lɔlɔ̃ le wo me o, womekpɔ beléle le wo me oa, asesẽ na wo ne wova xɔ Yesu be woate ŋu alɔ̃ Mawu. Egɔme nye be, nenye be nu yi wokpɔna tso wo tɔ gbɔ eya koe nye tohehe, eya koe nye amedzudzu, eya koe nye gbɔɖiɖiamea, womate ŋu yɔ Mawu be yewo tɔ o. Womalɔ̃ o. Vɔ nua nye be ame aɖeke mate ŋu afia Biblia ado kpo fafia amewo be Mawu eyae nye mía tɔ o. Evɔa ɖeviwoa, etɔ ƒe nɔnɔme gbãtɔ yi wokpɔa ye nye ŋutsu yie he wo, ŋutsu yie dzi wo. Eta wòle na ŋutsu ɖe sia ɖe be evi le aƒeme na woa, nàna wòakpɔ lɔlɔ̃ si nèɖo nɛ. Nàna wòakpɔ beléle yi nètsɔ nɛ. Nàna wòakpɔ ale yi nètsɔ le eƒe nyɔna kple dzenawo me. Ale yi ye nɔ gblɔ na wo be nu ya ɖeke le ye hiãm, ana wòanya be enua dzroe, menye eƒe hahiã o, alo nu ya nye eƒe hahiã ta yeawɔe nɛ godo. Eɖo la na wòanya be ele vevie na ye, ele ɖe dzi ŋuti nɛ, ekema ele kpekpem ɖe eŋuti be wòalɔ̃ Mawu. Eye nenye be ewɔ nu gbegblẽ, ko ne be o nye ŋutɔ vinyee la, ye ɖeka koe nye vi na mi ɖe asi le ŋuti. Akɔsi nu katã ne ƒu ɖo menya be ɖeka koe nye vi na ma. Etsɔ ne va dze agɔ ye Mawu be yeahe to nɛa, abe o tɔnye mewɔna na nenema o. Ame yiwo lɔ̃a, wowɔna nu ka o? Wohena to nɛ hã. Amen. Vɔa ne míele nu ƒom tso lɔlɔ̃ na ame de dukɔ ŋutia, kuxi gã aɖe li ɖea fu na ame. Elabena ame geɖewo wotsɔ Womeganya vovototo le nu ye nye wo de kple nu ye nye dukɔ si me wole la o. Tafalatse. Ne míebe míenye anexɔtɔa, ekema míeŋlɔna be be le anexɔa, ŋutsu aɖee dzi mí. Ok? Eye aƒe ɖe le esi. Aƒea lolo, aƒea melolo eye wònye be anexɔ eye si ŋkume kɔkɔ le Togo ta la, ewɔ nana mí anexɔtɔwo katã be míawoe kɔ ŋkume wu Togotɔwo katã. Ta míetsrina ame mamlɛawo. Alo? Me nenema wòyina ema? Mitsakana lɔlɔ̃ na mía tɔwo kpakple ame bubuwo tsitsri. Nenye be èlɔ̃ mia de dukɔa, menye gɔme enye be nàtsri ame mamlɛawo katã kokoko o. Egbe, ne wole nu ƒom tso lɔlɔ̃ na ame de dukɔ ŋutia, ame geɖewo tsɔe abe dukɔ bubuwo tsitsri. Ye tae le kpɔɖeŋu mea, anɔ abe ƒe bla, ƒe alafa asieke blaade vɔ enyilia me yina blaadrelia me lɔƒoewoa, wonya ame Nigeria, Agege. Miɖo ŋku dzia? Nu ka ta wonya wo ɖo? Ewɔna Nigeriatɔwo si be ame yiwo nye Nigeria vidzidziwoa, woawo koe woɖo la lɔ̃. Ame yiwo katã menye Nigeria vidzidziwo koa, woɖo la nya wo, woɖo la lé fu wo. Menɔ gɔmedzesuku me gama me. Ewɔ nublanui ŋutɔ. Ɖo amea ɖewo tso fi ma wova yina Ghana, wozɔ mɔ, woɖo enyiʋuwo woɖo. Efu ti na amea ɖewo. Amea ɖewoa, eʋua me ko wodzi via le. Wova ɖo dedzi le mía gbɔ tɔ te wole nu ƒlem ɖuɖu ma. Amea ɖewo wobe woneɖi le ʋua me, amea ɖewo yeaɖi kaba dɔ le ewum, yeaɖi kaba va ɖu nu ta. Ɖevi ya ɖewo dzi woda ɖe eʋua me, amewo ɖo afɔ wo ɖeviawo dzi. Nye nu yi woɖe fu blibo. Hmm? O mɔa zɔm nenema kafla. Menye gasia ga driver wa menye woate ŋu gbɔ dzi ɖi wo ta. Amewo sugbɔ kuku ma ɖaɖi ɖɔ driver ya tɔ te ame ɖe kuku ma yi nugodo. Ta amea ɖewo le eziwo dzi be woawɔe ɖe nane me akɔ da ɖe ʋua me. Eɖe fu. Ta alɔ̃ miade dzua menye mɔɖeɖe na wò bena nàlé fu edu bubuwo o. Amen. Meɖe eme kɔa? Be nènye watsi vidzidzi eye na be nàlɔ̃ watsi ɖeɖe be ŋgɔyiyi ale gbegbe be wòle na wò bena nàlé fu anexɔtɔ, nàlé fu akpɔsɔtɔ, nàlé fu atakpametɔwo loo. Meɖe ƒe eme kɔa? Na ame sia amea. Wa tsakatsaka bubu hã gali. Eye enye be yi kpe ɖe ŋutinye loo. Ça ne marche plus. Pourquoi? What happened? Amewo xɔna se be ne wole gbɔgblɔm be nèlɔ̃ de dukɔ o la, ekema nàwɔ dɔ asi le asi me kple ame yiwoe nye edu ma me tɔwo. Ke ame yiwo katã metso fi ma o ko la, elabena nàɖe semi wo, nàƒo wo da ŋugbe. Ao, mayi nenem o. Migaŋlɔ be o be migblɔ ekema Mawue nye etɔ. Alo Mawu ma be ɖe lɔ̃ Yehowa wò Mawu kple wò dzi blibo, kple wò luʋɔ blibo, kple wò ŋusẽ blibo. Amen. Fine. Ne èlɔ̃ Mawu nenema, ekema megahiã be wòado se evelia hafi o. Vɔ eye wòbe nu ka? Lɔ̃ hawòvi amegbetɔ abe wò ŋutɔ ɖokuiwò ene. Ɖekɔe me kɔa? Ne èlɔ̃ Mawua, Ènya be eye wɔ amewo katã, eye wɔ elãwo katã, eye wɔ ati kpakple seƒoƒowo katã. Ta mate ŋu agblɔ nam be yelɔ̃ Mawu, vɔa yetsri ati ya ya o. Yelɔ̃ Mawu, vɔ yetsri elã ya ya o. Hmm? Mi le nya kpɔ na sisi la. Tugbatsu ɖe ma kae wɔe? O, nuka ko me miele? Enye wɔ tugbatsua? Me kae wɔe? Ne mehiã o ɖe, Mawu awɔea? Hã? Dada nye bi eɖokui bia se be tugbatsua nu kae wòwɔna? Ne meganya o hã, be tae mehiã menyo ɖo. Minya eyi míenɔ suku yi ma, e minya be nane le ame ŋuti lã me, woyɔna be appendice. Eva eva ɖe dzo, ne womeɖe dzo kaba oa, amea ate ŋu ku fa. Ma ya wɔna le ŋutilã me. Wogblɔ ko be ya mewɔna naneke o. Eta ŋkɔ yi wotsɔ nɛ le yevuwo ƒe gbe me la nye nutsɔkpui dedzi. Ye wova bu ta, nenye be dedzia ava zu ku na amea, nu yi míawɔa, mínya nu yi míawɔ zɔ. Ne wodzi vi ɖe, ɖevia le nyuie koa, ne wògale le sesi ɖe nyuie koa, woawɔ dɔ nɛ aɖe nu ma dzo kaba. Nya be ma, enu ma mate ŋu va wui gbeɖe o. Ame ɖewo ɖe nu ma le wo ŋuti ƒe bla, ƒe kpe ɖeka alo afã blaadre kaka va ɖo blanyi mawo me. Wonɔ wonɔ ŋku lém ɖe wo ŋuti be leke wo leke woanɔ agbe ɖo. Est-ce nuɖeke va va ɖe fu na woa? Vɔ nu yi wova de dzesi ye nye be evemeve na ɖeviwoa, ame ma evemeve na wo kabakaba. Nu ka tae eveme le wo vem kabakaba nenema hã?